Pajo ko urang kampuang mancubo-cubo ambiak YouTube lo. Muek ko jo sainyo. Kini cubo ambiak YouTube lo. Ambo kalau seandai komen model tu mungkin ambo tarimo. Ya emang ambo silakan ajo, silakan ajo, ndak masalah. Iya. Tapi kan kalau seandai apak batanyo visi, misi dan tujuannyo jako. Ya, jadi kalau yang komen model itu, Anda siapapun Anda pun akan bisa lebih daripada itu pun akan bisa. Iya. Yang penting yakin, optimis, nekat, dan berdoa. Nekat yang perlu. Ambo sampaikan di siko dah, Pak, iko mah. Iko untuk tentang video ya, mungkin video ambo ko, baa namo ya, iko dengan alat seadanya, mungkin sarananyo alun cukup. Iya. Iko nekat-nekat ajo ko, iko di muko kamera ko gagok saboto ko, Pak. Cuman baa leh. Iya. Daripado awak mode si bisu bahasien, rancak samo iko kan. Nah, dicuboan, dicuboan, iya, mungkin nekat. Nah, awak cubo lah. Jadi, kawan-kawan yang manonton atau dunsanak ambo yang manonton, kalau ado masalah audio atau editing atau sebagainyo, pencahayaan yang kurang, iko pakai HP odong-odong sabananyo. Iya, iya, iya. Jadi, tolong dimaklumi. Jadi, tantang yang cako, baliak yang tadi, Pak, namonyo ko, bahaso mungkin. Iya, iya. Ambo dari background yang, baa namo yo, mungkin bahaso ambo agak pasar saketek. Ya, bahaso pasaran, ya. Mungkin ado campua bahaso Indonesia atau bahaso Minang bakunyo. Iya. Yang joleh ko apak dek urang Taham, yo mungkin kito yo bahaso Taham. Iyo, yo, kalau seandainyo urang Batak, so ambo bahaso Batak. Kalau seandainyo urang bahaso Cino, ambo ndak pandai bahaso Cino. Iyo, tetap bahaso awak. Bahaso awak. Jadi, untuang di siko ambo ingin mangecekan, yo itulah. Kalau ado kesalahan di video ko, tolong ado kritik, sarannyo, ambo sangat, mudah-mudahan iko sangat penting. Ambo itu untuk menunjang dan untuk memperbaiki yang channel ko ke mukonyo, video-video awak untuk ke mukonyo. Nah, yang ciek lai, Pak, yang dek tasingguang je mah. Mungkin channel ko bisa juo awak bahas di siko ko, apo ya, caro pandang atau paradigma masyarakat ka seseorang. Contohnyo mode ambo. Mungkin ambo dek lah background dari situ ya, ambo dari urang, namonyo, yang kacau lah. Ya. Nah, mungkin apak tahu sia ambo di kampuang, mungkin kasus nan ndak jaleh, ndak jaleh, mungkin ambo ado di dalamnyo. Jadi ambo pernah diposisikan di posisi yang seperti itu. Jadi, di video ko mungkin kalau seandainya ambo basobok jo kawan yang seangkatan, yang seperjuangan, yang samo-samo dari background ndak jaleh, mungkin kito bahas di siko. Tapi ambo ingin menyampaikan mungkin dengan kito bacarito di siko bisa maubah paradigma masyarakat atau penilaian masyarakat untuk urang-urang yang mode kami. Iya, iya. Mungkin ambo maisok-isok, mungkin di rumah ambo pernah, mambatu mungkin ambo pernah. Tapi di siko kalau dengan ado video ko, kami mungkin yang seperjuangan jo ambo, kalau duduak di siko kami mungkin akan ulas tuntas itu di video-video selanjutnya. Yang jaleh di siko ko, supayo paradigma masyarakat ka urang nan background atau preman-preman tangguang, Iya, iya. Janlah di-judge kami sabagai urang nan indak ado guno, manyomak di kampuang, indak. Toh, suatu saat kami, setelah kami punyo tanggung jawab, punyo istri, jadi kami bisa pulo manunjuknyo kami bukan urang yang model yang salamo ko tapikia di urang. Itulah kiro-kiro. Jadi, istilahnyo kalau bahaso kininyo, positive thinking itu penting. Tu ya untuk video selanjutnya. Mungkin kok ado kawan ambo yang di siko yang ingin ambo roasting, ya duduk kat siko. Ya. Ijong, si John. Malahan banyak si John, si John kininyo lah jadi juragannyo, Pak. Juragan sayur je di kampung. Iya, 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 iya. Mantap, mantap, John. Mantap. Sukses terus. Si John. Bos si John lah ya. Botol lah ciek kini, Pak. Oh. Nah, itulah. Jadi, di siko ko, kalau seandainyo tujuannyo, ambo ndak muluk-muluk, mungkin urang bapikia, "Pajo ko urang kampuang mancubo-cubo ambiak YouTube lo, muek ko jo sainyo, kini cubo ambiak YouTube lo." Ambo kalau seandai komen model tu mungkin ambo tarimo. Ya emang, ambo silakan ajo, silakan ajo, ndak masalah. Iya. Tapi kan, kalau seandai apak batanyo visi, misi, dan tujuannyo jako. Ya, jadi kalau yang komen model itu, Anda siapapun Anda, pun akan bisa lebih daripada itu pun akan bisa. Iya. Yang penting yakin, optimis, Nekat, nekat yang perlu. Nah, hasil wak sohan ka Nan Kuaso. Sebab usaha ndak pernah mengingkari, memungkiri hasil gitu. Ah, betul. Nah, itu jadi memang butuh proses. Yang ciek lai di siko tujuan harapan ambo ndak banyak dah, Pak. Video ambo ko atau YouTube channel ambo yang ambo agiah judul Baraja ko ditonton dek urang, urang Sumbar, urang Payakumbuah, atau mungkin ambo dari Sanawiyah Koto Nampek, ambo sapo lah santa. Iya. Nah, anak Sanawiyah Koto Nampek. Nah, Miftah, anak Taram. Iya. Nah, mungkin kok lai mulai Kok nyo Miftah kini. Cubo-cubo buek YouTube mah. Jadi mungkin akan ado juo bisuak anak-anak Sanawiyah. Ko yang ciek lai ko untuk Joni Kurniawan, Pak Brigadir awak ko di Padang. Mungkin siap-siap, Pak, untuk duduak di siko. Ambo kupas tuntas tentang masalah rokok bisuak. Hati-hati, Pak. Apa rasio Pak jawab, Pak? Jadi itulah. Cuman tujuan ambo itu, Pak. Ambo buek video ciek, ditonton contohnyo dek 10 urang. Jadi, urang nan 10 nan manonton cako, ado salah satu dari nan 10 ko bisa maambiak manfaat dari percakapan awak ko, dari bincang-bincang awak ko, bisa maubah inyo untuk ke depannyo. Yo, itulah yang namonyo, apo, inovasi jo motivasi. Motivasi, itulah. Bisa memotivasinyo untuk ke depannyo, mungkin bisa maubah inyo akan lebih baik lagi. Iya. Itu kalau menurut ambo, dunsanak, kasadonyo iko alah manjadi tujuan yang tepat sasaran kalau menurut ambo. Jadi itulah, mungkin di siko mungkin untuk yang akan datang ambo akan bisa mancari yang khususnyo dulu mungkin urang Taram yo. Masalahnyo ambo buek channel ko dari kito untuk kito. Mungkin untuk urang Taram lah dulu. Supayo tahu inyo kalau ado jo urang Tanjuang Ateh yang lai ado berkeinginan untuk buek YouTube, walaupun abal-abal mereka, yo ambo cuman ba, yo pesimis indak, optimis sih, bili dikecek alun jo lai sasudah apak ko entah ba, entah sia nan ka diundang ko. Iya. Tapi yang jaleh ambo bismillah, mudah-mudahan channel ko ditonton urang, didukung. Jadi ambo sangat minta juo, a namonyo ko, koreksi, komen dan sebagainya, ambo sangat minta. Nah, cuman itulah nyo. Jadi untuk dunsanak ambo yang lai omo mandukung channel ambo Baraja ko, minta tolong subscribe, like, jo komen yo. Lonceng, jo. Lonceng. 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 Jadi kalau seandainya ado video baru, ado narasumber atau bintang tamu baru, dunsanak bisa manontonnyo. Ko video no editing wah. Iya. Nah, yo kok ado kekurangan, kok ado anu-anu nan lainnyo, tolong dimaklumi ko pakai HP abal-abal. Nah, sekian sajo untuk pengulasan tentang anu apo ko, visi misi konten ambo ko. Untuk kedepannyo mungkin video-videonyo ambo yang akan batanyo ka narasumber. Iya. Untuk yang kaduo ko, iko narasumber awak yang partamo ko. Koki Tiga Negara. Nah, baa lo carito sanak, kito bahas sasudah iko ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.